Bonswar e mersi pour vin gard sa randevou pour nou bilten nouvel pour sa Dimans le 7 Me. Deswit nou demar avek nou bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Tyermenn Komite Lasirans dan Lasanble in dir ki IDC pe onor langazman ki i ti donnen konsernan devlopman lagrikiltir e prodiksyon kanmaron lo zil Coëtivy. Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir pou ganny sipor Liniversite Moris ki pou ed li devlop bann progranm lagrikiltir pli o nivo pour Sesel. 100 zanfan ki dan bezwen pou benefisye avek en donasyon 100 000 roupi ki Fondasyon Makarios in fer avek Minister Ledikasyon. Lazournen Enternasyonal Lakrwa Rouz pou selebre demen le 8 Me anba tenm Tou sa ki nou fer in sorti kot nou leker. Nou vwar bann detay. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, pe onor son lasirans ki'n donnen dan Lasanble Nasyonal an 2021 konsernan devlopman lagrikiltir ek prodiksyon kanmaron Coëtivy. I Tyermenn Komite Lasirans dan Lasanble, Koga, ki'n fer sa deklarasyon apre ki zot in vizit Desroches ek Coëtivy. Antretan, IDC in met en target prodwi anviron 200 tonn kanmaron pour konsonmasyon lokal ver lafen lannen. Sef Egzekitif IDC, Glenys Harvey, ti dir dan Lasanble Nasyonal an Oktob 2021 ki lakonpannyen pou servi Desroches konman en sant resers pour lagrikiltir, kot zot pou fer lesey avek plizyer pti plant ki apre zot a transfer lo Coëtivy pour fer lagrikiltir lo en pli gran lanpler. Manm Koga in al vizit sa sant resers e zot in aprann ki lesey in en sikse pour prodwi zonyon ek zenzanm, me lay pe tard en pe, e ki IDC pe travay lo prodwi tomat toudilon lannen olye ki zis dan vann swit. Ki Tyermenn Koga, Sylvane Lemiel, i dir sa lasirans lo lagrikiltir pe ganny onore. I annan lasirans ki'n vin ganny donnen lo floor, sirtou an sa ki konsern lagrikiltir, nou vwar ki i pe annan son plan pour li fer li, akoz i pa ti donn nou en dat kan vreman sa pe konmanse, me nou'n vwar son bann trials ki'n fer Desroches e in successful lo son bann trials, kot i ti pe dir nou pour plant zonyon, zenzanm, lay, e tousala nou'n vwar ki'n dir nou in annan serten rekolt ki'n kapab fer avek, in successful lo sa kote, e la letan son teren i pare, mon panse ki avan lannen fini, petet teren i ava'n kapab pare pour zot kapab transfer sa bann trials ki zot pe fer Desroches pour zot anmenn li Coëtivy lo en pli gran lanpler. Zot in osi aprann avek Msye Harvey ki lakonpannyen i annan en gran proze pour prodwi serten fri avek led bann eksper Izraelyen. Bann fri ki nou byen bezwen pour nou konsonmasyon Mahé, e prensipalman osi pour nou bann lotel kot nou pe fer vini en kantite fri sorti. Bann Izraelyen in perfeksyonn serten teknik dan zot bann dezer ase so ki nou ava servi isi. E anplis ki sa, nou osi pe koz lo prodiksyon, par egzanp, prodiksyon lavaniy. Nou'n fini fer en negosyasyon e nou pe fer en partenarya avek lakonpannyen Malgas, akoz parey ou konnen, nou'n perdi en pe nou bann teknik ki mannyer pour prodwi lavaniy isi Sesel. Nou nepli annan ase dimoun ki annan sa konesans. E Madagaskar se pli gran prodikter lavaniy dan lemonn. Donk, avek sa kolaborasyon avek sa lakonpannyen Malgas, e avek lakolaborasyon avek lakonpannyen La Réunion ki pe prodwi sa bann plan lavaniy pour nou dan en sistenm ki apel in vitro, setadir ou prodwi bann pti plan dan bann test tube ki steril, ki ava ganny transfer evantyelman isi Coëtivy pour nou kapab fer en plantasyon ziska kekfwa 200 ektar lavaniy, ki ava fer nou vin, dan 4, 5 an, ki ava fer nou vin en gran prodikter lavaniy. Plan IDC i ki letan proze lagrikiltir in byen etabli, i pou envit bann zenn lo zil ki oule aprann bann teknik ki'n devlope. Kot i konsern kanmaron, deza la, i annan anviron 330 000 ki pe grosi dan en basen, e tou resaman, IDC ti met en kargezon krevet lo marse lokal ki'n vann vreman vit. Koga in anvi vwar ki devlopman ki pe annan anplis. Me manm li menm in dir ou, annou al gete further ki bann lezot devlopman in terms of lo kote prawns ki zot pe al fer, e nou, nou'n war pour dir i lo en nivo lokal pour le moman. Kwa ki i pe al mazin fer, komite in anvi vwar kwa ki i pe al mazin fer, oli son teren ki i pe al fer pour li kapab agrandi e pour li fer sa lo nivo leksportasyon. E sa nou'n kapab vwar ozordi son teren ki'n pare, akoz zot pe koz nou pou annan ankor apepre en 18, 19 basen ankor apepre kekfwa ki zot pou al fer, pour zot kapab ariv sa nivo kot pour zot fer li lo nivo eksporte. Touzour konsernan kanmaron, dan en basen dan nursery, bann mal black tiger prawns pe grosi, e dan en lot basen i annan bann femel. Apre en serten groser, zot pou ganny mete dan en sel basen pour reprodwir, pour ki IDC i aret enport bann pti kanmaron. Dan en lot pti basen, i annan pti kanmaron ki pou reste la pour en pe letan pour vwar si zot an bonn sante avan met zot dan pli gran basen deor. Nou premye bi se pour fer 200 tonn pour satisfer nou marse lokal, popilasyon lokal premye. E lo lafen lannen, byen boner lannen prosenn, nou ava achieve sa target. Prezan, ler nou'n fini achieve sa target, e nou konnen nou konsonmasyon lokal i la, i garanti, i reste nou ankor 80 basen, nou pe servi zis nef basen pour le moman. I annan ankor 80 basen ki nou kapab refer, reetabli, e sa nou ava get en prodiksyon pour fer leksportasyon, parey ti ganny fer dan lepase, ki ava en gran sikse pour Sesel pour lo nivo deviz etranzer, akoz nou konnen sa kalite prawns ki nou pe prodwir la ozordi zour, is of a very high quality. Manm COGA in osi ganny loportinite pour vizit serten devlopman touristik ek lezot devlopman ki dan plan IDC. Liniversite Moris in pare pour asiste Lenstiti Nasyonal pour Lagrikiltir ek Ortikiltir Sesel, SIA, atraver devlopman bann progranm ki pou ede elev nivo sa lenstiti. En delegasyon senk manm sorti kot SIA ek Departman Lagrikiltir e osi en reprezantan UNDP pour Moris ek Sesel ti Moris resaman lo en vizit lesanz kot zot in al aprann lo bann teknik modern e inovativ ki kapab ganny adopte pour amelyor sekter lagrikiltir isi. Plan ki SIA i annan pour son laferm Anse La Mouche se pour transform li dan en laferm modern e smart. E pour ariv lo sa nivo, SIA in anbark lo en progranm ki UNDP pe finanse pour devlop en proze ki servi en teknik ki an Angle i apel Climate Smart Agriculture. Sa i en lapros entegre pour zesyon lagrikiltir ki adres bann problenm asosye avek sekirite alimanter ek sanzman klima. Anmenmtan, i annan plizyer linisyativ ki SIA pe pran pour revwar son progranm akademik. Nou pa en liniversite, nou en professional center. E kan nou get lezot professional center Sesel, zot tou pe fer diplom, zis kot nou, nou annan en diplom ki nou'n devlope, sustainable, ki nou pou lanse. Me en diplom, OK, avek en sertifika, avek en tit de liniversite, son pwa, i annan pli valer. E ki li rekonnet par HEC, HEC vedir Higher Education Commission Maurice, epi dan SADC countries, dan SADC countries, epi enternasyonal. Resaman, de etidyan ek de ansenyan SIA ti al lo en vizit lesanz Moris pour al regard pour zot menm devlopman lagrikiltir laba e bann teknik ki zot pe servi. Nou'n vizit dan laferm ki ti vreman ta keksoz enteresan ki nou ti a voudre ki ganny fer isi lo laferm kot nou Anse La Mouche. Parey lo kote hydroponic, akoz mon pli enterese ladan, akoz kan mon lekol lagrikiltir, mon fer letid avanse, mon pe fer mon zafer horticulture landscaping. E sa hydroponic i enteres mwan en kantite. Ti annan en zofisye Departman Lagrikiltir ek en reprezantan UNDP ki ti akonpanny zot lo sa vizit ki UNDP ti finanse. Pandan sa lesanz, delegasyon sorti Sesel ti al vizit Liniversite Moris, kot apard ki regard bann diferan progranm letid ki liniversite i ofer, zot in arive ganny komitman Liniversite Moris pour devlop bann progranm pour SIA lo nivo diplom dan lagrikiltir dan konteks Sesel. Liniversite Moris in osi agree pour ed SIA avek formasyon bann ansenyan. Nou problenm, nou konnen, nou napa ase dimoun ki kapab teach diploma level kot nou. Selman par kont, Sesel i annan dimoun ki annan kalifikasyon, ki annan leksperyans dan bann lezot domenn lagrikiltir, kot nou kapab servi zot lekspertiz pour vin teach part-time osi, donn zot leksperyans. E osi liniversite i pare pour travay 50-50, kot bann-la vin fer 50% Sesel, OK, epi nou, nou fer nou 50%, menm 60-40, oubyen si nou kapab, nou kapab run nou course 100%, OK, e nou run nou course, epi Liniversite Moris, alafen sa kour, bann dean faculty i monte avek sertifika liniversite, en diplom avek liniversite ki annan pli pwa, OK, i vin Sesel ek nou bann marmay, nou bann etidyan graduate with a university diploma, ek sa pou en bon keksoz. pour pei. A sa pwen, SIA i annan pour li travay lo lalis bann progranm ki lenstiti i bezwen, tou an prenan kont bezwen pei dan sekter lagrikiltir ek ortikiltir. Dan fitir pros, SIA i anvi vin sa lenstiti o nivo ki atrakte etidyan, pa zis Sesel, me dan larezyon osi tou. Bann etidyan i vin Sesel, i vin study la pour 2 an, 2 an edmi, ok? Epi zot al dan zot liniversite, dan zot pei, menm manrmay kot SIA, ek sa bann progranm, zot kapab fer zot degre Liniversite Moris. Osi pour bann manrmay A level, ok, mon annan en mesaz bann manrmay A level, ok? Si zot pa ganny scholarship, ok, si nou annan en progranm ki avek rekonnet par bann liniversite, ok, zot, ek bann entry requirements ki nou pou bezwen met an plas, ok, zot kapab vin kot nou, ok, epi ek zot diplonm, si zot fer byen, zot al fer zot dernyen lannen liniversite, zot ganny degre koman tou dimoun. So, nou pa esper scholarship from A level, ok, so, i annan lezot avenues ki nou isi, nou bezwen kree pour donn fasilite bann etidyan. Sa vizit Moris in prezant bokou loportinite pour bann etidyan, travayer ek zofisye Departman Lagrikiltir pour agrandi zot leksperyans. E li pare pour pran nou bann zelev, nou bann etidyan ki fini zot kour an formasyon, an staz, internship, 3 mwan, 6 mwan. I depan konbyen letan. Osi nou bann best student, li kapab ganny posibilite pour explore diferan filyer dan lagrikiltir, menm zot annan livestock, extension, research, training, agro processing, ok? E i annan bokou, bokou prospect ki zot kapab pran leksperyans laba, nou bann etidyan, ek nou bann staff ki ale, ok, kot nou fer sa lesanz, epi anmenn Sesel. Moris in pare pour vin partaz zot leksperyans pour devlopman lagrikiltir ek bann sant resers pour Sesel. 100 zanfan Seselwa ki dan bezwen pou ganny led finansyel atraver en donasyon ki Fondasyon Makarios in fer. Sa fondasyon ti etabli 50 an pase an 1973 dan non Larsevek Makarios. Larsevek Makarios ti ganny egzile isi Sesel par Grann Bretagne, eskiz mwan, an 1956, an lye avek lalit ki ti pe anmennen pour ganny lendepandans Sip oubyen Cyprus. Fondasyon Makarios ti fer sa donasyon 100 000 roupi avek Minister Ledikasyon dan en pti seremoni. Depi 1973, ler sa fondasyon ti ouver, apepre 3600 zanfan Seselwa in benefisye avek donasyon ki zot fer toulezan. Sa lannen, Fondasyon Makarios in fer donasyon 100 000 roupi avek Minister Ledikasyon ki pou benefisye 100 zanfan. Manm board Fondasyon Makarios, Larsevek French Chong Him, in eksplike akoz sa fondasyon i fer sa tel donasyon toulezan. Premyerman, nou vreman touse, en, ki Larsevek Makarios in vin isi an egzil, e ti annan en kantite kontrovers politik sa letan, e ou konnen ou'n ganny egzile dan en landrwa, me selman lefet ki ler in kite, in kit en trust, en sonm larzan pour zanfan Sesel. Pour mwan, i vedir ki keksoz tre, tre profon ki Sesel in tous li. E se bann zanfan ordiner ki ti tre pov sa moman. E li in realize alor ki si i le ki son legacy i kontinyen, alor i ava kree sa fon pour ed bann zanfan ki, ou konnen sa lepok la ti napa social services, nanryen ditou. Alor pour sa rezon ki sa fon ti ganny kree. Me o komansman se ti pour ed bann zanfan lekol segonder, pour zot kapab ganny, ou konn, bann keksoz neseser, lizyenn, soulye, kaye, keksoz koumsa. Alor pour sa rezon ki ti kree sa fon. Sak lannen nou annan en lalis ki Minister Ledikasyon i donn nou, bann zanfan ki zot vwar i bezwen lasistans. E sa bann fon ki nou gannyen, i bann donasyon bann lakonpannyen prive. Premyerman, lakonpannyen Sky Chef, me i annan osi bokou dimoun, antretan prive, bann endividi avek lorganizasyon ki osi fer donasyon. I vreman pour zanfan ki benefisye direkteman. Nou lobzektif i pour fer en donasyon anyel atraver Minister Ledikasyon, i minister ki fer disbursement, e mon krwar i fer en lenpak dan lasosyete. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Merna Hulantin, in dir ki i swete bann etidyan i servi sa led byen. Lo lapar Minister Ledikasyon, nou vreman apresye ozordi bomaten pour resevwar sa donasyon ki pou al atraver pour benefisye nou bann zanfan dan nou bann lekol. E bann seleksyon in ganny fer prensipalman atraver Minister Ledikasyon, Student Affairs, ansanm avek led lekol, espesyalman bann head teachers, bann teachers, e menm bann counsellors parfwa i ganny involve. So, nou remersye lekol pour zot idantifye sa bann zanfan e vwar lekel bann ki dan bezwen. E apartir la, nou pou pran tou zot bann detay, i annan detay deza dan sistenm, e answit nou pou fer alokasyon dan kont banker paran pour zot kapab konmans servi. Nou swete ki zot servi li dan en fason byen, e nou konnen ki paran osi, zot annan en responsabilite pour zot pran swen zot zanfan, e petet i al atraver zot ledikasyon, e menm zot bann bezwen sosyal. Par egzanp, i annan i kapab servi li pour bann kek materyo lekol, ouswa bann lezot keksoz ki zot bezwen. Fondasyon Makarios in renouvle son langazman pour kontinyen fer sa tel donasyon toulezan. Jeanne Bassett, 49 an, sorti Corgate Estate, ti ganny trouve mor obor semen Plaisance dan zanmirant laboutik Kanoz yer swar. Lapolis in dir dan en kominike ki son zofisye ti al dan sa landrwa apre ki zot ti ganny alerte ver 7h50 yer swar, konmkwa ki ti annan sa madanm ater ki pa ti pe reazir. I dir ki patolozis lapolis ti sertifye sa madanm mor sir plas, e lapolis pe fer lanket pour etabli sirkonstans e determin lakoz lanmor sa madanm, an atandan rapor rezilta letopsi. Demen, le 8 Me, lazournen enternasyonal Lakrwa Rouz e Krwasan Rouz. Sa lannen, sa lazournen pe ganny komemore anba tenm "Tou sa ki nou fer in sorti dan nou leker". Dan son mesaz pour sa lazournen, Prezidan Lakrwa Rouz Sesel, Kistnan Tamatave, i dir ki tenm sa lannen i ede inifye dimoun pour reflesir lo bann aksyon ki nou kapab fer pour ed en vwazen, en koleg, en manm fanmir, nou lakominote, ouswa menm en etranze dan en lot pei. In salye zefor endividyel e kolektif tou dimoun ki pe aport zot kontribisyon pour soulaz bann ki pli vilnerab. Msye Tamatave in osi rann omaz tou bann travayer e volonter Lakrwa Rouz Sesel pour zot servis volonter ki zot fer avek zot leker. In termin son mesaz par solisit led zot bann partner pour ki zot kontinyen asiste sa sosyete dan zot misyon pour aport servis, swen, sipor e led pour tou bann ki dan bezwen. Océan et ciel, la rencontre des horizons, sa i tenm en legzibisyon ki zot in ouver pour piblik kot Lalyans Fransez. Se Alexandra Azais, anbasader Lord Souvren Malt pour Sesel, e ki osi en artis, ki'n mont sa legzibisyon, son koleksyon portre soley kouse. Despite it is so small, but it reflects the peace of the fishermen. You see, the sea is calm, they have already fished, they are in peace, and all the surrounding is so peaceful, definitely peaceful. How long did it take for you to paint this? About 3 days. Madanm Azais i dekrir enn son portre ki dan sa legzibisyon, en tablo ki montre peser pe lapes dan lanmer kalm anba soley kouse. I annan 25 an ki Madanm Azais pe reste Sesel. Lamazorite dimoun isi i konn li konman sa madanm diplomat, anbasader Lord Souvren Malt pour Sesel. Me Madanm Azais i osi en artis. I was always a painter before becoming diplomat. And I did very big murals, especially. And the most important was for Versace in Miami, in his villa in Miami. And so I was traveling and doing murals. But then coming to Seychelles, there were not enough walls to paint. Many of my portraits are in State House and landscape. And because I live in Glacis, facing Silhouette Island, I have beautiful sunset at my place. And that is why it inspired me to do this collection of sunsets. I annan 80 portre dan sa legzibisyon. In pran Madanm Azais 5 an pour fer sa koleksyon apele L'Océan et le Ciel. I pe envit manm piblik, sirtou bann zenn, pour vin get sa legzibisyon. I would like especially that the youth get inspired by my paintings, because normally the local painters, they paint beaches and rocks and palms. But on my knowledge, not so many sunsets. And in the tropical area, the sunsets are really astonishing. And so the youth could be inspired, the young painters, also to try to make paintings of the sunset. If they come to visit the exhibition, I will interact with them and tell them what is my inspiration and to give them advice. Parmi bann premye dimoun pour vwar travay Madanm Azais, i son bann zanmi ek koleg ki zot osi kontan lar parey li. This is a fantastic art exhibition. She is such a talented painter. She is so passionate and she uses such a strong and at the same time delicate colors. I love all these paintings because something I really like about it is the more you look at them, the more you will find the different details. It's fantastic. Ziska prezan, i annan enn ki pa lwen la deryer nou, ki'n frap mwan bokou, se lalin ki pe leve deryer Sainte Anne. E mon kontan sa en kantite, akoz kot mon reste La Louise, nou vwar lalin pe leve deryer Sainte Anne, e depi ler mon ti zanfan, mon toultan emerveye par sa lalin, sa gro lalin, ler i plenn lin, ki leve deryer sa zil. E ou ankouraz bann lezot dimoun pour vini, pour vin get sa legzibisyon? Mon pa selman ankouraz zot, mon enplor zot vini akoz zot pou vreman, vreman, vreman enjoy sa legzibisyon. Legzibisyon Océan et ciel, la rencontre des horizons, i reste ouver pour piblik ziska le 4 Zen, pandan letan ki Lalyans Fransez i ouver. Madanm Azais i dir i annan plan pour fer en lot legzibisyon an Oktob sa lannen pandan Festival Kreol. Lasosyasyon Seselwa pour Lazenes e Animasyon, ASJA, in organiz diferan aktivite pandan vakans pour en group etidyan lekol primer La Rosière e osi Bel Eau. Sa bann aktivite in konmans depi le 24 Avril e in terminen yer. Bann zanfan in zwenn kot Teat Nasyonal Mont Fleuri pour partaz zot bann souvenir avek zot paran. Reaksyon bann zanfan letan zot vwar portre sa ki zot in fer pandan vakans. En pti sourir lo zot figir anmezir ki zot mazin sa bann moman inoubliyab. I annan plis ki en senkantenn sa bann zanfan sorti dan bann laklas P5 a P6 kot lekol primer La Rosière e Bel Eau ki'n partisip dan aktivite ki Lasosyasyon Seselwa pour Lazenes e Animasyon, ASJA, ti'n organize pandan vakans. Dan vakans ti gou, nou al vizit preski set landrwa. E nou ladan ti al Domenn Val de Pré, apre nou ti al lo laferm, apre nou ti al Stad Linite, nou ti al Zarden Botanik, ti gou. Mon'n byen pase akoz mon'n fer ta nouvo zanmi, konmsi mon ti krwar mon pa pou fer ase zanmi. Akoz konmsi ti annan zis kat nou lekol Bel Eau, en ta lekol La Rosière, selman mon'n kontan, mon'n fer bonpe zanmi ki mon pa ti konnen. Enn parmi bann animater sa lasosyasyon, Annie Sinon, i dir ki sa bann tel aktivite i enportan pour bann etidyan fer pandan vakans. Nou organiz sa aktivite dan letan vakans pour fer zanfan dekouver en pti pe plis nou landrwa isi. Parey, i annan zanfan ki nou'n al vizit airport, i annan zanfan i dir premye fwa in al vizit airport, nou'n ganny sans al vizit en pe mize, nou'n ganny sans vizit en pe Tanp Endou, mon vwar ki zanfan in vreman kontan pour dekouver sa bann landrwa. La nou'n swazir lekol La Rosière ek Bel Eau, petet dan lepase bann dimoun ki ti la, zot in ganny sans pran lezot lekol, petet dan lefitir, an alan, le next vakans, nou a kapab target en pe larestan lekol en pe partou, partou. Bann aktivite sa lasosyasyon i ekspekte repran vakans prosenn. E se la ki nou termin nou bilten nouvel. Nou swet tou telespektater bonn konmansman lasemenn demen. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.